Nyob zoo ib tsoom phooj ywg uas nyiam leb game txhua leej txhua tus yom. Zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus los koom kev leb game nyob rau hauv kuv tshooj YouTube no na. Zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus na. Yog li ntawd hnub no kuj muaj ib tug phooj ywg nws nyob rau lub camp lawv sau hais tias Super Late na yom. Nws kuj yuav tuaj tua xab hoob ib ib nrog peb lub camp FG na. Yog li ntawd ces nej npaj siab tau na. Thov caw ib tsoom phooj ywg sawv daws nej mus nrog kuv saib tau ua ke na, seb nkawd yuav tua haib npaum li cas yom. Tiam sis mas ua ntej yuav mus no kuv thov ib tsoom phooj ywg sawv daws yog nej leej twg tsis tau kod like thiab kod subscribe los yog kod tiv tam rau kuv ces thov nej mus pab kod rau kuv thiab kuv muaj lus ua nej tsaug ntau ntau na ib tsoom phooj ywg na. Ok, npaj siab peb mus saib tau na. Tam sim no nkawd kuj tau xab hoob los liab loib li qhov nej pom ntawm no na, kuj yuav tau phom tas yom. Yuav npaj sib tua lawm xwb na ib tsoom phooj ywg na. Npaj siab saib na, lub camp ntawm no peb kuj tsis tau sim dua los li thiab kuj tsis paub tias lawv tua keej los tsis keej thiab yom. Tiam sis mas txawm tua zoo li cas los kuj tua ua phooj ua ywg. Txawm tias yus swb los khaws ua pab xub kas rau yus thiab loo yus cov fim mws xwb na ib tsoom phooj ywg na. Tam sim no nkawd kuj tau sib npum li ze li qhov nej pom ntawm no yom. Npaj siab saib seb leej twg huas yuav tawg na. Xws li tus nej pom ntawm no kuj yog tus nyob rau hauv peb lub camp FG na. Ho tus poj niam uas nyob rau sab tod kuj yog tus phooj ywg nyob rau lub camp Super Late yom. Xws li lub camp ntawm no lawv kuj sau npe txawv thiab sau npe phas xas Askiv xwb, txawm tias kuv hais tsis thwj los kuj thov zam txim thiab na ib tsoom phooj ywg yom. Tiam sis mas kuv daus tej zaum yuav yog Super Late, tsis yog Super Late ces yog Super Late yom. Ob qho no tsuas yog ib qho tab sis mas txawm li cas los kuj thov zam txim na ib tsoom phooj ywg na. Tsis paub phas xas Askiv zoo thiab ces hais tsis tshua meej los sis tsis thwj los kuj thov txim. Ok, tam sim no FG kuj nqa huam ib lub pais na. Tam sim no kuj tau 1-0 lawm yom. Los rau loj tshiab nkawd kuj rov qab tuaj rau sab tom no. Tus kwv tij FG ntawm no nws kuj tau tuaj taab aib vos li no na. Tus no mas xaiv free xwb na, tsis tawm li na. Nej ntsia xwb ces nej paub tias yog xaiv free yom. Tam sim no nkawd kuj tau los sib npum ze ze li qhov nej pom ntawm no lawm yom. Ok, mas tua ib teg, ob teg na. Ua, tsis yog dog dig na. Tua ze li ze twb nkaus xwb huam tawg kiag na. Tus phooj ywg ntawm no kuj tsis yog dog dig thiab yom. Tua ze mas nqa huam li ploog li ploog xwb na. Tiam sis mas kuj yuav tsis yog txhua zaus thiab yom. Nkawd rov qab los sib npum dua, tam sim no FG kuj tau ob lawm yom, ho Super Late kuj tau xoom. Tam sim no Super Late kuj tua FG ib teg, kuj mob tsawv lawm thiab na. Tam no Super Late kuj yuav lub xoo lawm na, thib peb lawm yom, tiam sis mas nws kuj yuav lub xoo. Tam sim no FG mag tua hnyav, FG kuj tau kam aib vos pab yas rau na. Lawv kuj tau los sib npum ze ze li qhov nej pom no na. Npum ze tiag tiag yog ib tsoom phooj ywg na, tshuav twb xwb na ib tsoom phooj ywg. Sib npum ze tshaj plaws yom. Xws tej thaum kuj dhia los sib nraus kiag lawm na yom. Lis xawm tau lub xoo na, lub xoo nyaus na. Ua, huam tawg na. Lis xawm tua lais nyab ze kuj tua yeej lub xoo na yom. Tsis yog dog dig na. Tus kwv tij FG ntawm no kuj tua huam haib kawg thiab na, yog leej twg xav tua nrog no los kuj sau ntaub sau ntawv tuaj comment rau hauv qab no na, thiab kuv yuav faj kuv cov npawb xov tooj rau hauv qab no, yog leej twg xav tua nrog no ces sau ntaub sau ntawv tuaj, es kuv mam li xa hoob rau nej tua na. Tua ua kev lom zem rau peb sawv daws saib xwb yom. Tam sim no FG kuj tau mag tua hnyav kawg nkaus, kam aib vos pab yas rau na. Lom zem kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg na. Lom zem tshaj plaws li, npaum nkaus li ob tug nyuj ej sib nraus nyob rau sab Xeev Khuam xwb na. Haib tiag tiag yom. Ua, mag tua ib teg na. Luk xoos toj dessert na. Las nyab ze luk xoos toj dessert na. Thaum xub thawj peb kuj sib tham tias tus dessert xwb tab sis mas tsis paub tias cas tias tus phooj ywg ntawd nws ho tsis kheev dessert los cas nws ho yuav luk xoos lawm tsis ua cas na, tua pais. Xaab tau lawm tua pais na. Ok. Ua huam tawg na. FG huam tawg ib lub yom. Tam sim no FG kuj tau peb ho Super Red kuj tau ib yom. Mas saib saib na, seb nkawd yuav sib caum mus li cas na. Txawm tias tau peb tau ib los yeej tseem tsis tau muaj percent kiag na. Vim rau qhov hais tias nws tsis tau yog xub thaib lossis nws tseem tshuav ntau ntau xwb yom. Tam sim no mas av tua hnyav lawm, tab npau nrawm kawg nkaus thiab yom. Ua, kob tawg tas li na. Luk xoos xyuas ces tua kob tawg tas na. Ua, tua tsis raug li. Ua, tab npau nrawm kawg nkaus na. Tab npau nrawm dhau lawm yom, tua ceev heev tab sis mas tab npau ceev thiab tua tsis raug li thiab na tsoom phooj ywg. Lom zem tiag tiag na, ob tug no mas npum li npum xwb na. Koj taab kag ib vos kuv npum tuaj, kuv taab kag ib vos koj npum tuaj xwb, yeej tsis yog thuam, tsis nkaum ib vos li na, tua haib tiag tiag li, xaiv npum xwb na. Yuav tsum npum li no mas thiaj paub hais tias yeej thiab swb los keej thiab tsis keej no thiaj paub zoo na. Yog tias tua nkaum ib vos xwb ces txawm keej los yeej tseem tsis tau qhuas na yom. Rau qhov tias tus uas npum no mas yog tias tua leej twg nkaum mas tus ntawd yuav tsum muaj percent dua. Ok, tam sim no kuj mag voos av ib teg, ua tua tsis raug li na, tab npau nrawm dhau lawm yom. FG tua tsis raug li na. Mag voos, ua, tab npau nrawm kawg nkaus. Voos zaws na. Ua, Super Red tuag voos na. FG kuj tau plaub lawm yom. Tam sim no kuj los rau loj thib tsib, FG kuj tau plaub ho Super Red kuj tau ib. Ok, npaj saib saib na seb nkawd yuav sib caum mus li cas yom. Ua, tam sim no tus phooj ywg no tsis paub tias yog nws net kaus los yog li cas nws cia li nkaum hauv tsev lawm na. Kam neb nkaum hauv tsev lawm, ces kuj tsis paub tias nws net kaus los yog nws tsis xav tua los yog nws tos kom voos me na. Xoom xais mas yog nws tua lub xoom, ces nws tos kom voos los me, nws tua ze thiaj li tua tau na, tab sis mas kuv muab txiav lawm. Qhov no nkawd kuj tau los sib npum, ua cov vos ces nws kuj tawm los npum li no na. Ua mas av tua ib teg lub xoom av tua hnyav kawg nkaus na. Ntshav ces nqis txog ntua nrab xwb yom, haib tiag tiag na. Ua, ua, ntshav yuav tas na. Tam sim no Super Red kuj tau muab FG av voos sab nraud tuag lawm na, tsis ua li cas. Kuj tau ob kill yom, Super Red tau yeej ob zaug tiam sis mas tau ib kill yom. FG kuj yeej plaub zaug tau peb kill ne. Tam sim no FG kuj yuav lub xoom ob rab na, ob rab lub xoom nyaus li qhov nej pom no yom. Tam sim no, ua, lub xoom xyuas huam tawg na. Tsis ua li cas yom, peb tau plaub. Ok, los rau loj tshiab lawm yom. Tseem sawv thaj thais ib pliag thiab na. Tam sim no kuj los rau loj tshiab uas los yog loj thib xya yom, kuj tau peb toj plaub. Tus FG ntawm no kuj tau npum tuaj ze ze li qhov nej pom ntawm no yom. Npum nkaus xwb na. Tus phooj ywg ntawm no nws xab hoob mas tua dessert nkaus xwb na. Yog cas pes tiag tiag mam li tua lub xoom xwb yom. Vim rau qhov tias nws nyiam tua dessert heev yom, thiab nws kuj tua qhaub huam qhoom kawg nkaus thiab na. Kuj tsis yog dog dig thiab, nyob rau peb lub kheem ces tus phooj ywg ntawm no kuj yog ib tug uas tua huam haib kawg nkaus thiab, kuj muaj ob peb leeg tua keej thiab tab sis mas xws li kuv kuj tsis tau thaij lawv los tua rau nej saib yom. Mas hais tias tom ntej no peb tau pom cov tua huam keej keej nyob rau peb lub kheem app ci na. Hu, tam sim no app ci huam tawg na, tau plaub thau yom. Nkawd kuj tau sib caum sib caum tuaj ces tau plaub thau li qhov nej pom ntawm no na. Haib tiag tiag yog ib tsoom phooj ywg, lom zem tshaj plaws li na. Support peb cov nyiam nyiam leb game mas saib li no xwb lom zem kawg nkaus li thiab mob siab kawg nkaus na. Saib xwb mas tshee tshee, tiam sis mas cov tsis nyiam leb game ces nws tsis paub dab tsi, saib ces tsis nkag pob ntseg los tsis quav ntsej, tsis xoom cai. Ok, tsis ua li cas, nyiam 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 ib yam. Tsis muaj ib, cov neeg thoob qab ntuj no yeej tsis muaj ib co yuav nyiam ib yam nkaus, yuav tsum muaj ib tug nyiam txawv ib tug li. Ok, tam sim no app ci mas tua hnyav lawm, kuj tau kam aib vos thaiv tag nrho pab yas nyob rau hauv nruab nrab yom. Hu, Super Lake kuj mag av tua hnyav kawg nkaus li lawm, kam aib vos thaiv tag nrho thiab. Kuj thov txim ib tsoom phooj ywg thiab na, zoo nkaus li kuv xov tooj muaj ntsis dag yom. Ua ho, huam tawg na, lub xoo xyua huam tawg na. Xov tooj muaj ntsis qhaab, thaij tsis tshua pom zoo kuj thov zam txim thiab na. Lom zem dhau lawm ces xov tooj qhaab los peb lam saib ua ke yom. Tam sim no nkawd kuj los rau loj thib cuaj lawm na. Loj thib cuaj kuj tau, FG kuj tau tsib, Super Lake kuj tau plaub yom. Tam sim no nkawd kuj yog, loj no kuj yog loj thib cuaj, nkawd kuj tau los sib npum kiag li qhov nej pom ntawm no. Nqa huam haib kawg tsis rog na. Lom zem tiag tiag na ib tsoom phooj ywg na. Lom zem tshaj plaws li tsis pom qab yuav hais li cas lawm yom. Nyob li ntawm nej cov nej saib nyob rau hauv YouTube no mas nws tseem, nej tsis saib kiag, tsis tau saib kiag nkawd tua na, mas nej tseem tham mab das na, ho ntawm kuv tus kheej kuv saib kiag nkawd tua mas lom zem tiag na. Npaj siab saib na, tam sim no kuj tau tsib tau plaub lawm na. FG kuj tau tsib, ho Super Lake kuj tau plaub yom. Lawv kuj sib caum los kuj yuav tau ib yam lawm thiab na. Npaj siab saib seb lwm no ho leej twg ho yuav yog tus yeej yom. Ua, kam aib vos pug saum ib nta tsev na, haib tiag tiag yom. Tua ib teg, haib tiag tiag na. Tam sim no voos kuj npias los me me li qhov nej pom ntawm no lawm, tsis paub seb nkawd yuav ua li cas na. Kam aib vos li ntawd no yog yeej tsis ntshai huam tag li no na. Ua, laj huam siab tiag tiag yom, huam ib teg lawm na. Ua, av tua yom, av tua tuag ib teg na. Huam tas ces av tua. Ok, tam sim no FG kuj tau rau yom, Super Lake kuj tau plaub. Npaj siab saib na, yog hais tias phaj ces phaj pais lawm, yog yeej ces yeej kiag, swb ces swb kiag xwb na. Npaj no yog tau rau lawm ces puas xees ib nyuag loj zog lawm yom. Xab hoob no ces yog leej twg tau rau lawm no ces, tiam sis yog rau thau no ces puas xees 50 ib yam na, yog tias leej twg tau rau ntej ces puas xees ib nyuag loj zog. Tiam sis mas kuj tsis hais tias yuav loj 1 puas xees thiab. Xov tooj muaj ntsis qhaab los kuj thov zam txim thiab na, zoo nkaus li os. Hu, xyuas huam tawg na. Tam sim no Super Lake kuj caum nce tuaj tau tsib lawm na. Nkawd kuj tau los sib cawb kiag li qhov nej pom no, yuav npaj lab huam rau nej saib. Ub, haib tiag tiag na ib tsoom phooj ywg na. Khub no mas yog khub ej kiag ntag. Ub, taum tau lub pw los cas yom? Los nws yeej muaj nws mab tas pw li ntawd yom? Ua cas tua nrawm tiag na. Tua taib mas tua taib vos twb tua tsis raug li na. Taib vos nrawm dhau lawm tua tsis raug li yom. Ub, taib vos nrawm dhau na. Lub xoo tua tsis raug ces xuas di xaws xyuam. Ub, mas av tua ib teg na, ib leeg mas av tua ib teg yom. Tso ib vos lawm. Kob tawg tas, av kob tso yom. Mas saib saib na, lwm no kuj yog lwm thib 11 yom. Lwm thib 11 na, muaj 13 lwm, lwm no kuj yog lwm thib 11 yom. Seb leej twg yog tus yeej na. Ub, xej no ces yuav tuag voos xwb kaj, tua tsis raug li. Ub, hu ib teg os, qhov 2 mev na, tab sis mas tsis ua cas. Ub, voos me los lawm na. Zoo li cas xwb ib tsoom phooj ywg, xws li peb twb tau saib nkawd tua los cov lawm hais tias peb yeej paub tias yog tus twg yog tus yeej lawm yom. Ok, qhov no ces kuv xav hais ob peb lo lus rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tias txawm tias leej twg yog tus swb leej twg yog tus yeej los tsis tseem ceeb na, qhov tseem ceeb ces seb koj ntawm koj fim mws koj tua tau haib npaum li cas xwb yom. Qhov yeej qhov swb nws tsis tseem ceeb na, vim rau qhov tias peb tsis tau kheem qhas los sis tsis yog tua au nyiaj na. Peb tua ua kev lom zem tso rau YouTube rau tsoom phooj ywg sawv daws tau saib ua kev lom zem xwb, ces txhob muab ntaus nqi yuam kev na. Ok, ces thov nej pab share video no mus kom txog rau ib tsoom phooj ywg nyiam lib kees, cov Hmoob nyiam lib kees thoob qab ntuj khwb no na. Ok, thov nej pab muab daim video no share mus yom. Thiab nej cov nej nyob lub kheem Super League los yog nej tau pom daim clip video no, kuj thov zam txim los ntawm nej thiab, tsis yog hais tias yuav muab tso saum no thuam nej na, tsis yog li ntawd, thov nej txhob nkag siab yuam kev li ntawd na. Ok, peb tua no tas los txawm tias yeej txawm swb los peb khaws ua npau hias rau peb es lwm zaus rov tuaj dua xwb na. Ok, peb mam li ho sib ntsib nyob rau lwm zaj video yom ib tsoom phooj ywg.